a tshesetsa mona ngwana banna la le shodu ka le je themela ka maoto ba ukwa ka modu wa se ta fatshe ka le sosothela ka dipuala ntwa wa tla ka go ke tsa ha kokolo mathokwane neti ya sala mathokwane ke ya pala ngwa ke ba sanyala ke ntse ke phe anta ke nna go se nna di khala ke le riba mathokwane ke pala maka o di bole pala maka ta se le kwale ya hanta mo khala ase makwebe ka impa lo lo manya mabaka a kwena di lla ka mo gona le ka mpota ka kai mo kana suata ke sa go bala ha e go bala tlatin di lola di fela di nonyana ile ka o bana ha o lo bolla molala ntuma masiano ke o lla lo hodi mola tshentsa go go tsamao di khala ke le ntsele mpota ke tsotseleng hanta thokolo ho bua haholo ha ke sa hopola le selemo seleng ke tsolo ka sona ke hopola fela di etsa hala tsa selemo seleng ke tsolo ka sona bana ane ba tsolo ka le mosa ho no ho thwe ha ba itekanela ba temeka boko ba tsholola go bolawa ono ho thwe ha ba itekanela boko ba tsholola go bolawa ha tloa fela ga e ba dolo ya ba dole ba ya bolawa itse ha ba nkhau ba go ba nswatha molana itse ha ntse ba tshentsa menagano maqheku ba gelwa yona ke kgele ke le fua le mo tshwanela ke na tla ngwe mela le ribelena go fetse go dolo le ribe ke le ya di mama hetsa ka ke matha ka lona ga ke le ukudima ke le tshwantsa le ngwana le sia setso go tsane go gatse wa se go tinga magolo ke tsere ka thata mmilong wa go gela ga ke ba tlo ngwana kgele ke ntse pa ita ka pela mafwa ka ke ga ka se ta ke bona di kuba ka le betla ke tlola godimo o ba betse kgele ke tsa ile ngwana di ntse ngi ga go bina go di hledi tloele di se kgathatse le baka go bane ga di tloga ke sa di mmaga ke di kwetse ka go fela ke khom ke tatana ka se buba ke ile ga ke ba thata pa le tsa di fela ante mo ke teng ke mona le lebe o ntate le mme batswadi ba ka le fisi le ba fentonyana le ba le bua le ba ka go ba le ba tswale tselo sotho garete o ngata o ntse bo potsa ke bolotse ka ke bolotse tsiyane matebele mo teng ke neng ke la wa ke banna e seng basadi ba ka le nke tsang ke bua tsena go go bana ke ka ukwa mo go tonyana ile a me thaka e rutsi mi rikinya di fata di tsibela matekwa le dikwata ke botsana ka nna di nkutula ke thata mmilong wa go gela ke sothile moya ga ke batle matshidiso lo tantante fa makampo mafolo sa tseleng ka ga go gela so pega itamanoto wa hae so mathokwane ha kokolo ni antse a phela ditaba tsena o ni a tla dipeta ante bo gela ke semelo mothong ke tloa hae so tla sa thaba mathokwane ke sentse ke le tselana ke kgona pina ke phofa di fela ke lo ga megalo ga tsedi ya di shepa ya phama ya bukala tsa maphelo nyana ntsuko wo bobo ya ba habedi le moye ya fisa ya dula o ba thaba mathokwane e fupile sepirina le patuwe e hlile ba ditsebang ba ka dipaka ke hahabo dinotse ke habo dina hae tsa go riana ntate phakwehle ha ke etsa tjena ke a tsamaya ke hopotse ka sa thaba mathokwane dikeleng ha ya duma fela ena le batho ke sedikadikwane sa pina kwana di mambong diteluke tsa kgele ke tsena go go suetsa ke tswa bogwalla pina tsa sa thaba mathokwane ba etile lona dulang fatshe ke lepho mosetsa ke katisemane ya go gokela dikgele ke bobedi ke dithwa tsa ga bosibu ka go fela ke sa diphomo tse ke di bolaise monwang